Salut, bienvenue dans cette série des contes effrayants, témoignages et mystères. Aujourd'hui, je t'emmène sur une plage, mais pas n'importe laquelle. Une plage qu'on ne trouve sur aucune carte, un petit coin de paradis qui ne rend rien de ce qu'elle avale. Installe-toi, éteins la lumière si tu veux sentir le sable sous tes pieds, et si tu veux que je continue à te parler d'endroits qu'on n'oublie jamais, abonne-toi, même si parfois c'est le lieu qui te retient, pas l'inverse. Je m'appelle Nathan, j'ai 32 ans, je fais du surf depuis l'adolescence. C'est plus qu'un sport, c'est un besoin. L'an dernier, j'étais en road trip sur la côte atlantique, fin septembre. Personne sur les plages, l'air encore tiède, le ciel pastel, c'était parfait. Un jour, il roule un peu trop loin. La route devient sableuse, les panneaux disparaissent. Je ne sais pas pourquoi j'ai tourné là. Juste un instinct. Il découvre une crique, petite, fermée par des falaises. Le sable est blanc, l'eau turquoise, aucune trace de pas, aucune construction, aucun réseau. C'était comme un rêve, j'ai cru avoir trouvé mon paradis privé. Il pose sa planche, met ses écouteurs. L'eau est chaude, les vagues, parfaites. Mais au bout d'un moment, j'ai remarqué un truc. Les vagues ne faisaient aucun bruit, aucun clapotis, comme si le son était absorbé. Il regarde la plage. Elle semble plus loin qu'avant. Il rame. La mer est lisse, trop lisse. J'ai vu un reflet bizarre dans l'eau. Pas moi, quelqu'un d'autre, qui me regardait. « Hello » a murmuré. Ça a dit mon prénom. Nathan. Comme une voix sous-marine. Il tombe de sa planche. Il ouvre les yeux sous l'eau. Il voit des bouches qui parlent sans son. Des yeux ouverts, accrochés au sable. Une main passe devant lui, puis disparaît. J'ai paniqué. J'ai nagé vers la rive. Mais elle s'éloignait à chaque coup de bras. J'étais à bout. Puis, j'ai vu quelqu'un sur la plage. Une femme de dos, cheveux longs, immobile. Il crie. Elle ne bouge pas. Quand je suis enfin revenu sur le sable, il n'y avait plus personne. Mais il y avait quelque chose d'écrit dans le sable. « Reviens !» Il remonte à sa voiture. Elle n'a plus de moteur. Juste un coquillage posé sur le volant. Depuis ce jour, je n'ai plus jamais retrouvé cette crique. Je suis retourné sur Google Maps tous les jours. Aucune trace. Il montre la photo qu'il avait prise. La plage a disparu. Sur l'image, juste la mer. Et chaque nuit, je rêve d'elle. Pas la femme, la plage. Je me réveille avec du sable entre les orteils et l'odeur du sel dans mon oreiller. J'ai arrêté de surfer, mais parfois je reçois des notifications météo pour bonne vague dans une zone sans nom. Tu crois pouvoir dompter la mer, la chevaucher, la comprendre, mais parfois elle t'observe, elle t'attend, et quand elle décide de te garder, elle efface même ton existence des cartes. Tu peux t'abonner. Mais attention à ne pas suivre les vagues trop loin, parce que si tu entends ton prénom porté par la marée, il est déjà trop tard.